Malam besok idang-idang, kenapa nggak Umi sama aku sekali? Tidak, soalnya udah sama ini Kak Niau tadi, Bang, Abang undang tadi tuh, Bang. Hasbi tuh relap, udah sama Bang Kak Niau. Nggak ada. Hasbi itu takut sama Abang Kalis. Makanya dia lari. Ya. Kapan ya, besok? Sampai minta maaf ya. Assalamualaikum. Iya, Bang Kalis. Waalaikumsalam, Bang. Geutanyoe nonton, nyang pertama, ureueng jok nyan soe nyang tiek teuka ureueng pribadi. Nyang na muji geutanyoe hana melarikan diri, dah hana taplueng, na peue taplueng nyang lawan, ya. Jangankan nyang calon, ék leumo tatem, ék leumo, ék bakée, ék cuma u. Ya, manoe trok bak teungoh blang, na tam galon ke? Nah, enggak melarikan diri kita. Carilah lagi nomor, penonton berapa kita main, penonton? Jangan main calon, penonton. Hasbi rayeuk main calon. Ha? Hasbi. Hasbi rayeuk macam tapi hai tim N. Okey. Hai tim N kadang orang. Ban dapat thaman. Dapat tha, hai tim hit. Hai tim. Hai tim N. Hai tim. Hai tim N nah. Hai pandai nah, saban je tengok kan. Dapat tha lé tadi. Ini kakak sosial media. Mamadung na masa na watèe mandum sosial media. Bèk watèe sok nan droe tan. Nyang jikeubut nan. Ajak PK resmi ngon soe barang kami, dia main PK resmi. Oh, engkau buka. Teubeut. Teubeut. Teubeut ku buah aju. Ilong meukawa PK resmi ngon teubeut aju. Belum ka keunong bajèe putéh nyang ngon seulup ranga ngon turubai ulèe, na peue cuba-cuba. Hana peue cuba-cuba. Oke, untuk cari lagi muat hiburan ya. Kita ini kalau laki-laki nggak ada, yang banyak cewek. Oke, minta sama cewek dulu. Nanti jangan kata-kata menurun-turunkan penonton, nggak enak ya. Nanti orang lain menghargai kita, kita nggak ada menghargai orang lain. Assalamualaikum. Hello. Hello, lagi apa ya? Không biết nói tiếng Anh mà. Không song pang à? Lơ bu pak ha. Không bao gì à? Bye bye. Bye bye. Tempe. Bye bye, tempe. Tempe aja nari. Gak boleh tu penonton. Karena apakah jadi main kan? Karena mabih deh, wah bajèe jih dah nak ke? Bajèe tempe. Bajèe empat. Dalam tahu bira ada tu. Tahak tahu apa dia kan, paling ada ibu lagu mesti. Kar di kali tahu apa kan? Hasbi lalu udah saya undang Hasbi tapi enggak diambil. Dia koma. Udah naik koma Hasbi ya. Hasbi udah naik koma. Kalau saya, oh, challenge apa pun saya main. Tak apa-apa saya. Jadi penonton tak semangat tu aja. Kak Yulia. Jam melarikan diri enggak? Kata-kata Hasbi malam besok. Hah? Kata Hasbi malam besok. Gas, enggak apa-apa. Saya tampung apapun jalan, tapi kita enggak pernah mengejek-ejek orang. Bangka. Ya, ada follow ni. Sebentar, cari lagi nomor. Bang Kak sehat. Nomor. Ada follow. Nomor. Bila lu, bila lu. Ayo undang. Pak Nihan. Ganti nama juga. Karena aku udah jadi anggota. Trek bah nama Ende bila lu. 87. Putri bang, mana Putri? Coba. Tatu Medan gas ado. Tatu Medan hai tim N ada apa gas? Tim N ada ubah go ju hana pre-pre tengok li. Iya nani Kak Wim pat. Piyuh. Nyang tonan tu. Yo, nak arah kau. Deh Afrika. Nyan anak agama ya. Nak arah kau, nak arah. Tonan nak arah kau. Agak. Tiga dah tu, tiga lapangan dia. Tonan. Nak arah kau. Kecil lapangan. Sebentar, sebentar, sebentar. Ya, sebentar, sebentar. Hai cik kong ro aku. Kakak gimana tu? Cik, cik lapangan termain dah lagak, pek you tak lagi WA. Benar. Cewek dah merugikan hutan cewek ngau buka. Ya. Ha? Kadang kuin apa? Kan ini engkau mai ke, dah cah dah kuih dah kau kau menang ke. Ayak murtani, bu balik kau deheng tu. Ya, bab karu, mi tap karu ini engkau kan, yang lagi karu pemotor, lagi kau pemotor nah. Kupong cok tu. Bèk puput, puput awak kampung bèk lé. Dia dah main lagi puput. Orang sini juga. Para pecinta TikTok. Ini aku, Kak. Ya, mirip. Orang bilang mirip juga. Vito, Bang. Tenang, para penonton. Ya, benar, Kak. Nunggu, ya. Dua mah. Aku ada udah ke band yang gede. Amelia, bang. Amelia udah tadi, bentar lagi aku nelepon di WA. Ndak menang aja, tenang. Ni orang ni tak kata. Abi bang gas bang Amelia. Hai penonton Amelia. Kalian kan. Kiban TBK enter tu. Piôh, si Adun, aneuk oi piôh. Betul. Papa. Kau orang mana? Langsa apa Jaroe langsung menyerah. Langsa Lempo Jaroe langsung lam penjara. Udah wajar ke? Apa? Tiga butuh, tiga butuh ureueng lah, malu butuh weh. Ini kode. Halo. Damé ya, boh-boh situ bibir ya meuhak meuke meunam meuplek di ke. Kiban meumain ya? Hai lôn kau ureueng gèt that kau buka. Meunyoe rot WA ho mindu. Hana ureueng kalon dua to. Meunoe hase ye dimerekam dia habéh tu. Habéh wa ju. Bak kayèe dan ka heup keudroe den tu. Lagak tu. Nyan lagak kan meuta inong, ilôn tanya meuta jodoh lé. Iba lumayan Dubai that nyan ku bibi ai dan galak aku Dubai bibi. Galak Dubai bibi cewek. Apa? Carilah nomor lain nonton. Ilôn adik ngon ga nyang promo tu. Turnamen mana? Kurang-kurang harian. Nyoe, kurang harian tu. Nyoe. Banda. Harian. Kata banda. Nyoe. Banda. Baru. Kurang. Dia pungo, kalau tak ada saya WA aku itu dua, aku tembak habis kau. Tonton. Penonton. Penonton layar na. Datanglah di tempat nomor 9. Nomor 9 cantik orang ya. Datang kita buat ngobrol-ngobrol aja. Laki-laki nggak ada ni ya. Ya. Godok lagi bang, godok. Banda ni ya, pia banda ni tak ada dia ni. Mami. Ya, nonton. Langsung nonton ni video ha. Nonton ni kau nonton, hayu that na, na ubat nonton. Mita-mita nonton lagi hana hana. Nonton ke dia hana muka gede nonton kan. Eh, pitik dia kata gelap. Tutong sebentar nonton. Macina. Macina. Ada orang bilang jangan main sama cewek. Cowok nggak ada bang. Kalau ada gas majok kan. Sebentar saya cari cowok dulu ya. Lawan di babuhu tu. Ni lah orang nak. Gak ada, gak ada, gak ada ni kak. Yang mau cari sama laki-laki gak ada, yang ada cewek banyak ni. Maaf nontonku yang setia ya. Pop. Super. Tho, teubaca ke, tho nan. Eh, Bang Yudi. Kiban Bang Yudi lôn sehat ne? Ah, Bang Yudi Pasito. Bang Yudi Despacito. Aduen lôn nyang na di Kota Banda Aceh saat nyoe. Di tempat bola Pasir Raja. Lantak laju. Hana ubat memang. Teumu na Bang Yudi nan. Peumain baroekon han ék plueng, peudamah teugai plueng. Baroekon peumain han jeuet muwi, nyoe ka jeuet meunan. Ukuran di grup-grup peumain seumeter-seumeter teungoh pancor watèe. Meusipak bola leubeh bak Ronaldo ngon peugah. Teumu Bang Yudi dong. Man Bang Yudi soe peunoh kali, teumasok lôn bri peundapat baroekon. Sibang abah kali. Peumain bola Bang Yudi SMN mata oyu bèk kadang-kadang teuh peumain. Watèe bola kalau nyoe jadi. Bang Yudi ka hana lôn jak abang keunoe Banda Aceh. Memang lôn galak aci nonton bola, hana watèe abang deungon na kegiatan Bang Yudi. Bang Yudi na ureueng gampông Bang Yudi na cit gampông lôn. Ya, na lôn peugah haba baroe Bang Yudi kan. Kiban keadaan udah nyang kan sehat, udah nyang lôn sehat lôn peugah. Lôn tengok nyan sehat cit peugah kan. Eh, king hana king tengok, Bang Yudi. Pak Yudi dia. Bang Yudi. Pak Yudi. Bang Yudi sini pe Bang Yudi. Bang Yudi. Jepi kau. Apa dia? Dia itu sini ujung ya tadi. Pak Judi. Mana dia? Nah, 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 apa jalan? Dia Bang Pasito nanti apa ngomong ni Bang Pasito? Ini ada apa? Sama bang ya, kau tengok ya sama bang. Tan dia ada apa? Acan Aceh, ni dah Bang Can. Bang Pasito. Bang Pasito. Hana lé dia biar, hana lé. Alah, Bang Pasito ni pi dah menunggu abang dah ni. Suak. Tenang. Jadi kan dia Kak Devi. Kak Devi guna, Kak Devi ro ku. Lagèe na lôn peugah. Nyang Pasi Raja awai kha cit. Pasi Raja memang kha Pasi Raja mula. Tapi semua saat na Bayudi ro ku. Kha lom Pasi Raja. Lagèe lôn peugah agoe, meunyoe pemain di plueng ku peugah lagèe Air King di plueng. Meunyoe di grup, wai mete tengok waktu mencot. Itu pak bola leubeh baik mekha masa muda. Teupancot nah. Hana Bayudi lé, ho Bayudi ka? Aku lagi, aku dah malas. Bayudi. Na geupé. Pat. Na geupé. Bayudi cok, si Bayudi naik, betul. Neuék Bayudi. Neuap Bayudi, neuap, neuap. Neuap Bayudi. Udah ada pungo. Badah tu. Males. Ambil alih. Cik ni sana kau. Alih ke dan kau. Bayudi. Dadang bang, pat dadang dom dia. Dadang kon sakét jiji ha. Hai tim en teupeu dia. Itu dak dia main. Alah dadang ah. Tumbui 12 bang, siap bang. Tumbui ni minta aju, nyoe Bayudi pek aju mena. Gak bisa bang, nomor 12 gak bisa diundang bang. Coba. Oh, main-main bajèe sup-sup bajèe kon peuketeun dayong nyan. Ni kai sup-sup bajèe kon peuketeun dayong, dia peuketeun gob. Bang Pasito. Balik gam, ni cak balik gam. Kak Ola. Akila. Kak Akila, oh, nyoe, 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 inong. Kak Akila, apa kabar Kak Akila? Oh, Kak Akila. Irian, Irian apa Irian tu? I dadang bang kali. I dadang bang, gam benar saya berapa kali saya impit dadang bang gak main bang. Maaf bang ya, gak main bang, benar bang. Jangankan main di rumah pun baik dadang bang gak bang. Beda sama si Anu, si Anu mesti tu diambil dia bang. Ini dadang gak dia tu. Kalau misalnya gak main kan ambil aja sekali kan. Mana Abang Yudi? Kamera. Tadi na boh, oke tadi. Hana lé Abang Yudi ya teubiet. Oh, tiep tapi teubiet ni. Ayo. Ya. Sedekah Abang Yudi keu lôn. Bukanlah. Sebelah keras. Sebentar, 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 sebentar. Halo. Hah? Assalamualaikum, Keu. Apa? Assalamualaikum, Keu. Waalaikumsalam. Ah, Keu ni tak jelas, dikit pun tak jelas lah. Hah? Boleh, boleh. Apa ni? Apa dia, apa dia cari teman kasih tu tak sportif ah? Okey. Apa teman kasih tu ah? Tak sportif tadi. Tak suka saya gitulah. Jom kita berdua aja, kita main challenge ring-ringan aja lah. Okey, ini sportif. Ayu, kau borak ajak ngan dia. Borak ngan dia. Borak ngan dia. Okey, okey, okey. Okey. Eh, Keu. Keu. Apa? Yuk kita sekali aja. Jangan kita putus. Kamu kuat, kamu kuat. Mana kuat saya orang biasa. Yo, thai. Muka buah. Nana. Kita penonton kan, gini penonton, kita susah penonton zaman sekarang ini. Yang mau sama kita jarang. Habis itu, gak mau challenge besar-besaran. Ya, bukan orang gak mau sama kamu, tapi kamu itu kuat kali. Gak usah challenge, gak usah challenge, yuk. Ah, gak usah challenge. Okey, jom, let's go. Sabar, aku invite kamu. Ah, tak sportif ah. Ha? Lo dulu boleh. Veteran. Aku mana bang? Udah turun. Jangan fall back tu Mira. Udah turun, abang, abang cari nomor yang lain aja. Hana Bang Yudi pas itu, wahai penonton. Mira. Hoka Bang Yudi pas itu. Ha? Yang follow-follow Mira itu gelap tu. Nyo, ha, mita cewek cari abang. Ya, abang, abang. Bek khém, meukhém bek lé. Inoe na aneuk Kak Wi empat di dalam rumoh nonton lôn nyoe. Bana idéh Malaysia jih. Ngon lôn ubit-ubit nanggroe that akai jana ubat. Rambut kalian samping, bang, ah? Ya, rambut keren, bang. Ini rambut Ekcimet, bang. Capmek. Bukan capmek. Kalis. Kalis. Aku, Kalis, assalamualaikum ke? Ke aku lagi PK sama cewek ni ke? Aku mau, ya, ya, kasih. Ngorat cewek ke? Kasih cewek, kasih cewek tu. Aku lagi mau ngorat cewek ke? Ah, udah teman aku ni. Kalis, kamu invite aku, kita berdua, Kalis. Kamu invite aku. Ah, kamu lawan sama dia, Kalis. Kerana aku lagi invite cewek ke? Assalamualaikum, Kong. Waalaikumsalam, kita lawan. Ayo, lari. Ah, dengar, dengar dulu. Main challenge tak ni, ya? Enggak challenge, invite. Ah, okey, dengar dulu. Dulu saya boleh atur kamu, jadi anak buah lah. Ah, okey. Sekarang saya tak boleh lagi atur kamu lah. Okey, guys, kamu, guys. Rose je, guys, rose je. Guys, rose je, guys. Eh, ini main apa ni? Pikir. Ya usah mi mawar, aku nggak peugah mawar, untuk apa di mawar, rumah aku banyak tu. Mana ni apa? Weh, takut ah. Bukan takut dapat tu mawar. Kalau main, main sempurna aja, enggak ada urusan. Okey, mau main challenge apa? Mau main challenge apa? Mandi. Colgate satu muka. Tupung 1 kilo. Colgate satu muka. Apa tu? Colgate, Colgate, odol, odol satu muka. Kalau kamu odol lah, saya itu lumpur wajah lah. Kamu nggak ada odol? Oh, lumpur lah. Kamu ada odol tak? Tak ada odol lah, udah habis ya. 1 minggu nggak sikat gigi ya. Saya, kamu udah, saya ni tupung lah. Kamu tepung, aku odol. Ya, gua dah. Ah, banyak mana odol? Satu picit, dua picit. Okey, okey, okey. Ini kurang ajar, mak aku lawan lah. Ha. Ha. Tak, faham tak guys? Maksudnya bukannya tak boleh saya lawan dia kan? Boleh. Tapi guys, dia jadi macam ni tau. Macam point tak valid, tapi kena buat benda tu. Ah, faham tak? Benda tu, itu yang macam saya yang mana faham, saya, Noah semua kan. Dia kata point Noah tak valid. Bagi benda yang tak valid lah. Tapi dia orang tak. Tap, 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 tap. Ah, faham tak? Dia orang tak. Eh, ini bukan rose dah eh. Fida Zulkifli bukan rose dah eh. Sayang win tu, tak apalah guys. Tak apalah, santai je. Nah. Boleh nak buat punishment teruk-teruk. Tak apalah, santai lah. Eh, Kalis. Wan. Ini punishment apa ini? Punishment kamu kalah itu pakai odol di wajah. Kalau saya lumpur di wajah. Okey. Guys, tap-tap screen, guys. Come on, tap-tap screen, guys. Tap-tap screen laju lagi, guys. Tap-tap screen. Lagu kan. Tiap-tiap, tiap-tiap layar nak patah win sebelah, bang. Tenang, tenang. Win sebelah insya Allah patah tu. Yang penting layar saya berkompak dalam bersatu tu. Satu aja, bang. Tak apa-apa. Dia nak patahkan, dia nak patahkan kita, guys. Dia nak patahkan kita, guys. Bagi, guys. Dia nak patahkan win, guys. Tak boleh nak patahkan win. Weh. Kita tenang aja lah. Kita tak melarikan diri lah. Dipakai kali lima. Kalau saya kalah, saya pakai lumpur aja lah. Ha, dia kalah itu pakai itu Rock Choden. Guys.